Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie GL Pluto de serios basados en el libro. No estar discapacitada es mejor, por supuesto, pero además, pueden mirarse a los ojos cuando hacen el... Loca, ¿en qué piensas? Como dije, todavía estaba atrapada en mi cabeza. No me enojaría si descubriera que Metavis se hacía pasar por ciega, pero todavía quería saber la verdad. Los humanos son curiosos y quieren buscar la verdad, porque si no, ¿para qué habría reporteros de noticias? ¿Me estás invitando a salir? La pequeña mujer sonó emocionada. Cuando la vi así de feliz, me ablandé y contemplé el malvado plan que estaba a punto de llevar a cabo para demostrar si era ciega. Sí, ¿confías en mí? Claro que te amo. ¿Por qué estás callada? Cuando digo que te amo, tienes que decir que también me amas. Es una tradición. La mujer de rostro dulce sonrió tan ampliamente que su rostro estaba completamente arrugado, aunque sus ojos miraban en otra dirección. Sabía que la sonrisa era mía y solo mía. Te amo, May. Eso es todo entonces. Ese día la llevaría al mercado de productos frescos cerca de mi casa. Vi que a ella le gustaba la comida local, así que tenía la intención de llevarla a probar la sopa estilo sureña que me gustaba. Podía decir que la pequeña mujer estaba un poco nerviosa porque se aferraba fuertemente a mi brazo. Eso me hizo dudar sobre si fingía ser ciega o no. Huele a mercado fresco, sí, lo es. Tu sentido del olfato es muy bueno. Como no puedo ver con mis ojos, mi olfato es bueno. ¿Dónde estamos exactamente en el mercado? Estamos en el estacionamiento subterráneo. Estamos a punto de caminar hacia la zona para comer arriba. Hay mesas donde podemos comer. Mi mente estaba en un estado de conflicto constante. Una parte de mí se sentía muy culpable por poner a prueba a Metapi, como si no confiara en ella. Pero la otra decisión que estaba bien por buscar la verdad era lo correcto. Está bien, si es verdad, debe ser correcto. Quiero que pruebes la sopa estilo sureño que me gusta desde que era niña. Cuando termina en la escuela, pasaba por aquí. De verdad, esto es emocionante. Entonces, este lugar ha estado abierto desde que eras una niña. Ajá. Entonces, ¿la dueña de la tienda te vio cuando eras niña? Sí. ¿Qué tan joven? Muy joven. ¡Wow! Ahobe aún con brazos y piernas cortas y dedos regordetes. Mis dedos no son regordetes, son largos. Respondí sin pensar mucho. Pero la pequeña mujer parece muy eufórica al escuchar eso. ¡Wow! ¡Genial! Dedos largos. ¿Cómo es eso bueno? Te diré después. Tenía un poco de curiosidad, pero no le di mucha importancia y cambié de tema. Espera, dejé algo en el auto. Por favor, espera aquí. Um, actué como si fuera el auto y la dejé ahí, en medio del camino de entrada. Un poco después... Escuché el sonido de un tuk-tuk no muy lejos. Era un coche pequeño, por lo que la gente tendía a conducir rápido y hacer giros rápidos, incluso si se trataba de un mercado nuevo. Era una buena idea dejarla ahí parada. Podía ver que Metavía estaba nerviosa y comenzaba a extender los brazos como si estuviera buscando algo. Luego gritó: ¡Aún! ¡Aún! ¿Dónde estás? Aún su voz estaba llena de miedo, así que empecé a sentir lástima por ella. Pero como realmente quería saber la verdad, todavía la dejé ahí parada. Y no más de cinco segundos después de eso, pude ver el tuk, -tuk que escuché bajar desde el nivel superior. Estaba haciendo un giro rápido hacia donde estaba Metabi. Lejos, el tuk, tuk no alcanzaría a Metabi. Tenía más curiosidad por ver si la pequeña. Intentaría escapar y al instante, aún. Metaví se sentó y se cubrió la cabeza con las manos mientras me llamaba a gritos. El tuk-tuk giró en otra dirección después de tocar la bocina sin prestarnos atención mientras la pequeña mujer se sentaba ahí temblando y llorando lastimosamente. Mai, aún, ¿dónde estás? Las lágrimas que fluyeron de los ojos de la pequeña mujer me ablandaban. Entré corriendo y la abracé con fuerza, aunque Metaví me golpeó suavemente con sus puños sin parar. ¿Por qué me dejaste hasta aquí sola? Lo siento, lo siento mucho. Ya no te amo, me dejaste. Dijiste que estarías a mi lado para protegerme. Lo lamento, mi voz tembló mientras abrazaba a la pequeña mujer llena de culpa. Me equivoqué qué había hecho. El plan de comer en el mercado de productos frescos fue descartado. Llevé a Metaví a casa y la miré mientras se sentaba y se abrazaba en la cama durante horas. May, Metaví no había hablado conmigo desde que llegamos a casa. Había estado abrazada a sus rodillas en la cama todo este tiempo. Era como si ya me rechazara y ya no confiara en mí. Lo lamento. Me senté a su lado pero la dueña de la casa se alejó como si me despreciara. Eso me dolió mucho, lo lamento. ¿Puedes irte primero? Las palabras y el acto de ahuyentar a alguien, de la misma manera que lo hizo con Ploy, estaban dirigidos a mí ahora. Su voz era fría. A ella no le importaba en lo más mínimo cómo se sentiría la persona que está siendo ahuyentada. Ella me hizo sentir inútil. Pero admití que me equivoqué en esto, así que tenía que soportar cualquier cosa que me me hiciera. ¿Puedo pasar la noche aquí? ¿No entiendes lo que acabo de decir? Cariño, no sabía cómo tratar de hacer las paces con ella, así que la rodeé con mi brazo, pero ella se alejó. No puedes estar enojada conmigo. Estoy herida. Y cómo debería sentirme si me dejaras ahí sola, sabiendo lo asustada que estaba, yo. No me iba a rendir, así que la rodeé de nuevo con mi brazo, aunque Metabe intentó liberarse de mí, usé mi pie grueso.